Conselho Ministro aprova o decreto-lei número 900/2021 com o pagamento extraordinário, salário adicional, fulanidanian, para a administração pública. No reta uma promulgação, o presidente da República, Francisco Guterres Luolo, e a Lourenço Nulo, fulan de Zambro, tinané. O decreto-lei refere, significa, e a fulan de Zambro, né? Entidade roto-roto, nebe serviço e administração pública, se simultan salário fulan idanian, ca duplo salário, hao se salário, rihun lima maikraik. No beneficiário Siraba Decreto Lei Nerasik Makhanesen, Presidente da República, Presidente do Parlamento, Vice-Presidente, no Membro do Parlamento Nacional, Primeiro-Ministro, Rune Membro do Governo Sira, Presidente do Tribunal Recurso, Procurador-Geral da República, Provedoria de Direitos Humanos no Justiça, Comissário CAC, ex-titulares, no ex-membro Sira Rusi Órgão Soberania, no Funcionário Permanente, contratado, no Nomeação Política Sira. Roidane, Organização Sociedade Civil, considera la justo ho de contra decreto-lei número nem nulo recintolo para rihungruaruanulo com o pagamento refere. Organização Sociedade Civil observa que o decreto-lei dané contrário ho política poupança. Hamoso injustiça não insulta voto ba povo lugum voto e herai dané. Tu irá mini ha calculação pagamento extraordinário né se gasta osan hamoto 25 milhões que tocam Ruanulo Resin Lima. Tansa, ho montante bot hanesane, ukuna en sira usa ho porudente, ho reinveste ba setor produtivo sira hanesan agricultura, turismo, educação, saúde ka sosa ro, hanesan ro, berlina croma, ho de facilita transporte ba sira sira, husidili ba ekusi no atauro. Tambasa, governo la resolve la lais pagamento, $100 ba umaka en reclamante sira. O governo no presidente da República já tomou mais prática abuso do poder, no privilégio ou de ramoço discriminação do povo sira. Sistematicamente, órgão soberano usa poder política, nebema comete ona, boat balu nebema cria condição de discrepância, gap entre ema rico ou ema kiat. E a tempo ida nebe estado e a política ida a tu recupera economia nacional. Recupera neba se ba povo ida baibainga ba povo ida nebemak ya klase elite sirane seita husik situasaun ida ne ame harekata ya tendensia ema sirane bemak hane sang asesor sira ema sirane bemak ia maung bot sirane kalilin sirane strategikamente kria kondisaun ida nebemak halo povo ho nia lider sira atu sorang malu sira sorang povo ho nia lider sira tambah ida nemak molok ne tarde Ami hanoin kata PDHZ mak iha insusaun ida nebe mak legitimu atu halo fiskalisasaun. Seluk mos ia tempu imediata molok Natal. Kak halona prosesu ruma. Ba emasira nebe mak komete hela krimi idane. Se ita husik sitosaun idane kontinu existi, mak se luri ita barisku. Ita hatene kata itania mina se maran. Osan se laia. Ia agora ukuna insira ema elitu sira tenta atu halibur recurso estarunian husi mina atu kria basirania kondisaun rasik ia fatin ida mesiguru husi kela povune na fatin ia situasaun marginal nia lara ita hinu nasional kule kono ante exploração mai ve situasaun ida ne situasaun miseria ida ne kuna insi explora povune recursoin basirane privilegio ame mos for warning atensaun base sorsira keta opra sistema sira afrika Nebema kodi explora povo ne rikusu emba bot sira ikus mai povo homalu. Hapara atitude atne ye insan estado. Labele kria decreto ira di sora ukuna ho ni ne povo sira. Ami fo atensan ba asesor sira. Ami atene kata sira ia na kare situasan dane. Ami discorda atitude ira ne. Tama decreto ira ne mai us pensamento asesor sira ne. Hori ne bele legitima, hori foti, hori aproxima sa ne decreto ko ia decreto ida ne hori foti povo ne rikusoin. Tamba ami hari ida ami considera ne contra principio código penal, ne crime acto ilícito, ne crime e usa medida prevenção ba combate corrupção ne comissão anti corrupção tem que halar investigação ba intenção usa ne provisão ida ne ne mai prensa norma sira kala. Amanu ida ne tamane provedoria mos tem que halar posição clara ba
Fontela espera que líder Sirhanes Santor Matangruak, Francisco Guterres Lolo, Sanana Guzmão, José Ramos Horta, Maria Alcatiri, Sela Contra Serne Consciência, Rode Simo Osangidane, no Sira Serra Mutuk, Ho Fontel, Rode Eliminatia, Decreto Lei Refere. Wanhira Governo Lahalo Alteração ba Decreto Lei Ne, Fontel, Serralo Ação Nia Tempo Badak, To Decreto Lei Ne, Elimina. Efizene Babo, Aniceito Leite, GMN.